saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 17 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2026. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Ndikwĩa kana nĩtũkũmbanĩsye maũvoo kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na maũvoo makonetye mathaũ. Eka twambe ũkũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Serikali ya sita ndio mimi napanga nikiwa hapa Manyoro. Na itapatikana. Na hii jamaa ataenda nyumbani. One way. Nikimaliza, niketi na akina Kalonzo na wengine. Tuanze kuulizana, nani ataongoza Kenya na ni kwa nini? Rigathi Gachagua kũthingĩlĩĩla ũlei no wĩnũkisye President Ruto ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. I cannot imagine how, with the kind of security resources we have in the country and the kind of infrastructure we have, we could see the violence in the scale of what we saw in Homa Bay. For 2 days, a rural county in Kenya is actually under the spell and control of criminals. Fred Matiang'i kũumanĩa ithokoo sya Homa Bay aiweta silikalĩ ta ĩleelete nthĩnĩ wa kũkitana na mbũlĩli. We are taking care of with their bills and the fractures through the hospital, and we will be taking care of the funeral expenses together with the community will help in making sure that people bury their loved ones. Silikalĩ ya Makueni kwathana kũũngamĩa ngalama ya mathiko na ngalama ya sivitalĩ kwa ala manakwatie maũmĩsye mbanganĩ ya Kalembwanĩ. Tũkĩlika nthĩnĩ wa ũnyuvani, nĩtwaĩle kũlika na ũĩ mũnene na mũuo mũnene. Nzĩ ĩno twamĩnengiwe nĩ Ngai, na twĩ na nzĩ ĩngĩ. Ethĩwa tũkookĩlye kaũ, nduuthĩ, nĩtũkũsya nzĩ yitũ na mũuo wa nzĩ yitũ. Na ateti kwendeka kũnengane ndaĩa na ũthasyo wa kĩla ũmwe kwĩkũnĩa maleve. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩũkũlya, wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũmina vyũ syĩko sya mbũlĩli vaa Kenya kavindanĩ kaa twelekele ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027? We wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũmina vyũ syĩko sya mbũlĩli kavindanĩ kaa twelekele ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027? Kĩĩ kĩyũka ĩtina wa ithokoo kũkũsĩĩwa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũya Homa Bay, o ũndũ ũmwe na maũmbanonĩ angĩ ma kĩsiasa ala maminĩte kũvĩta. Tũnengelelye woni waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku. Tũendeete na vilingi wa maũvoo. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, na nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũnũkya President William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Aiweta kana nũendee kũmbany'a ũtalo mũnene wa kula sya kũmwĩnũkya Ruto, na ĩvinda yũkĩte nũkwĩkala nthĩ na atongoi onthe ngalĩkonĩ ya ũlei kũkwatĩanĩa ũla ũkũtongoesya nthĩ ya Kenya ĩtina wa kũvetanga silikalĩ ĩla yĩvo. Gachagua aineena kũya mũsyĩ kwake wa Munyoro, ĩngĩ nĩwamũkonia President William Ruto na mbũlĩli ila itolonganĩlye ũmbano wa ngalĩko ya ũlei ya Linda Mwananchi kũya kaũntĩnĩ ya Homa Bay mũthenyanĩ wa ĩyoo. Aiweta kana ĩtambya ya kũtũmĩa mbũlĩli yĩendee kwasya kura sya President Ruto kwona kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Akomanĩte na atei make kuma kaũntĩnĩ ya Nyeri, Rigathi Gachagua aineena ĩsangĩonĩ yake ya mbũmbano kũya wa Munyoro, aweta kana nũmĩte na ũthiũũka isio syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, nũkũendeea na ũthiũũka kũmbany'a kura sya ũvetanga President William Ruto kĩvĩlanĩ. Mimi nataka nimhakikishie, siasa ya mlima nimemaliza. Nairobi nimemaliza. Maa Nation wa Masai nimemaliza. Nataka nimalize hii ya Kipsigis. Vaa ongela kana ĩtina wa ũmbany'a kura nũkwĩkala nthĩ na atongoi onthe me ngalĩko ya ũlei mamanye ũla ũkũkĩlya kĩvĩla kya ũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Nikimaliza niketi na akina Kalonzo na wengine, tuanze kuulizana, nani ataongoza Kenya na ni kwa nini? Si ndio? Si iko namna hiyo? Niseme mimi nimesanya kura milioni 8 ya mlima. Nairobi niko na 1 million. Wamasai 1 million. Wakipsigis 600. Mimi karibu 12 million. So tuongee. Tuongee. Tujue nani ataongoza ke. Aendeea na ũweta kana ena ũkĩ nũkũvetanga President William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteletwe. Aiweta kana we mwene nũtoetye ũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya ethĩwa akasakũwa ta president wa nthĩ ĩno. Serikali ya sita ndio mi napanga nikiwa hapa Wamunyoro. Na nimuhakikishie, na mnanijua, si mnanijua? Mimi napanga na itapatikana, na hii jamaa ataenda nyumbani one way. Mimi nataka niseme, nataka kuambia nyinyi, na niko na uhakika tutafanya mkutano ingine moja hapa Wamunyoro kabla ya kwenda uchaguzi. Mkutano ya baada ya uchaguzi tutafanyia hapa Sagana State Lodge nikiwa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Hii siasa nimeipanga na imepangika. Huyu Kasongo tumemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Na hana pahali ya kupitia. Nĩ kumana na kĩĩ vala wamũtũla mũtĩ President William Ruto aimũweta ta wĩthĩĩtwe aitũmĩa mbũlĩli kũlasimĩthya ene nthĩ ma Kenya kwĩtĩkĩla kĩla Ruto waendeesye. Gachagua ayongela kana ĩtambya yĩĩ ya ũtũmĩa mbũlĩli nĩendee na kũola kura sya Ruto nthĩnĩ wa kona syĩ kĩvathũkany'o sya Kenya. Ni kwamba huyu Ruto ameamua kutumia fujo kulazimisha watu wampigie kura. Hapa Mlimani ametusumbua for the last 2 years, kutuma wahuni kuharibu mali na kupiga watu. Pale jana Homa Bay, watu wameuawa, watu nne, wengine watu 20 wamejeruhiwa. Magari ya Linda Mwananchi karibu saba imechomwa, ati alazimishe Wajaluo wapende yeye. Sasa hata ndio ameharibu zaidi. Ile kura kidogo alikuwa nayo Wajaluo yote imeenda. Hapa Mlimani hakuna kitu. Kwa Wakamba hakuna. Pale kwa kina Sifuna na Wamalwa hakuna. Huyu mtu amekwama. Watu ya nyumbani mnasemaje? Mathira inasemaje? Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Wheelbarrow, UDA. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i nĩwaumanĩa syĩko sya ithokoo ila ikũsĩĩwe mũthenyanĩ wa ĩyoo nthĩnĩ wa ndambũka ya kĩũteti ya ikundi ya Linda Mwananchi kaũntĩnĩ ya Homa Bay, na vala mũndũ ũmwe ũtiiwe nĩ thayũ na angĩ 46 matiwa na maũũmĩsye. Aineena na andĩki ma maũvoo, Matiang'i nĩwaweta kana nĩ aivu na nthoni kwona silikalĩ ĩleelete kũĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo wa kwĩana yĩla atongoi na mũno ma ũlei mena ndambũka sya kĩũteti, kĩndũ kĩla ũkũweta kĩtonya kũinda nthĩ ya Kenya yĩimanĩ ya ũvungũlu wa mũuo. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Kenya is much more important than any one of us. This is something we have to think and act about. Kumana na ithokoo ila ikũsĩiwe kaũntĩnĩ ya Homa Bay mũthenyanĩ wa ĩyoo, yĩla atongoi ma ikundi ya Linda Mwananchi matwaisye ndambũka ya kĩũteti kaũntĩnĩ ĩsu, yu mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i nĩwaumanĩa syĩko isu, aiweta kana silikalĩ ta yĩ na ũmanyi wa kana nĩkũkũsĩwa ithokoo, ndĩema kwosa matambya ma kũtumany'a mũuo. How do we go to an election in that kind of environment? I don't want to say we are asking the government. This is common sense. It's something they know they ought to do. It's something they know they ought to do. And if they are not doing it, they are not doing it deliberately because they have an end they want to achieve. I cannot imagine how, with the kind of security resources we have in the country and the kind of infrastructure we have, we could see the violence in the scale of what we saw in Homa Bay. For 2 days, a rural county in Kenya is actually under the spell and control of criminals for 2 days. And we behave as if this is normal. I have done my duty as a leader on behalf of my colleagues. I have pointed out to the country and I have warned that we have begun our final descension into chaos. Matiang'i aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ ma kyama kĩĩ kya Jubilee nĩwaweta kana nĩ nthoni mũno kwona silikalĩ ĩtekete ũtee na kũnenga mwanya mbũlĩli kũmanyamasya ene nthĩ na atongoi ala meũvĩnga silikalĩ. The government has chosen that. That's why it's happening. And the deployment of resources, you can see clearly, this was very well choreographed, it was very well planned. You don't have to be, you know, you can tell the amount of resources being involved, the level of mobilization. The leaders in that area who are organizing that had been swearing all week. And no one is arrested these days. No one is charged in a court of law with that kind of violence. The level of impunity has gone to new levels. Matiang'i yĩngĩ eweta kana yu ĩvinda nĩyĩvikie kwa atongoi ma ngalĩko ya kĩũteti ya ũlei kũkwatana na ũlũmu na kũĩkĩĩthya kana ũnyuvani wa mwaka twathi wa 2027 nĩmaete maũvĩndũku ma ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Urge my colleagues in the opposition that that time now has come when our sense of commitment to opposition unity is going to be tested, our sense of patriotism is going to be tested, our nerves are going to be frayed, our patience is going to be taxed, and the temptations even to split us are real. What gift could you give this government than seeing opposition leaders either calling each other names in public? We as Jubilee are determined to stay in this for the long haul. We will work together and we will make our contribution to ensuring that unity prevails, to ensuring that we stay together and move forward to deliver this country from the challenges it now faces. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Na ĩndĩ kumana na maũvoo asu nĩvo tumĩtye ĩkũlyo yitũ tũũkũlya wona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa nĩ kana kũminana na syĩko sya mbolili vyũ kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani wa mwaka wa 2027. Endeea na ũtũnengelile mawoni maku kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũisonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũũngamĩa ngalama ya sivitalĩ ya ala manakwatie maũũmĩsye mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Kalembwanĩ na ngalama ya mathiko kwa ala manatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ĩsu. Ngavana Mutula aumbũla kĩĩ ĩtina wa kũtambũka kwona ala manakwatie maũũmĩsye na maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni na vala wakathĩĩa matakĩtalĩ ala maendee kũiita awau aa. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Kavindanĩ kala watembea sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral Hospital kũisya ũndũ awau ma mbanga ĩĩ maendee, vala Ngavana Mutula Kilonzo Junior waĩkĩĩthya kana maendee kũvoa, vaa ayathana kũũngamĩa ngalama sya ũiiti vamwe na ngalama sya mathiko sya ene nthĩ mũonza ala manatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ĩsu nthũku. So far the reports are good and we are going to take care of their bills, the ones who are here, including the child, so that they are not put to any disadvantage. It was a very serious accident, and we thank God that the injuries are not as bad. We have had testimony from mothers, we have had testimony from even the young man as to what transpired. And we want to thank God that they have survived this accident. Many lost their lives in that accident. Seven, actually. Mbanga ĩĩ ĩnakĩtĩkie ũtukũnĩ wa Wakatano mũvĩtu kĩsionĩ kya Kalembwanĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Kavindanĩ kala ene nthĩ ala manaumĩte kĩsionĩ kya Ĩvingonĩ kaũntĩnĩ o ĩĩ manaendete kyathĩnĩ. The victims themselves have testified that they feel well taken care of. Some will go for surgery in 2 days, 3 days, to repair the injuries, some in tibia, some lower below the knee, and we are hopeful that they will leave the hospital. We are going to discharge two of them who are here will leave the hospital immediately because there is no reason for them to continue staying here. Their injuries, and the scans have demonstrated that they don't have internal injuries. Even the gentleman who was the turn boy, he has no internal injuries. It's only that he is asleep and it's good for him to recover that way. Sivitalĩnĩ ĩĩ vaendee kũiitĩwa awau nyanya ma mbanga ĩsu vala elĩ metĩkĩlw'a kwĩnũka. So we are taking care of their bills and the fractures through the hospital, and we are also taking, we will be taking care of the funeral expenses together with the community. Will help in making sure that people bury their loved ones. The team, the executive team, some have visited the families at Katolie yesterday. We have asked the base commander, NTSA, to inspect that vehicle so that if, and we are going to assist the families obtain the necessary paperwork in the event that any of them is inclined to file legal suits against the owner and insurer. This morning I have received a report that the usual ambulance chasers have already gone to the family, and that is why we have offered that service so that families are not disadvantaged by people who want to assist them, but yet at the same time take advantage of their situation. Mũtongoi TV kuma Wote Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ kuma vaa Mũtongoi TV tũendeea kũnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwĩ ala manaaisye endwa moo mbanganĩ ĩsu, o ũndũ ũmwe na kũendeea kũvoa kwa mĩtũkĩ ala manakwatie maũũmĩsye. Tũisonga na mbee nĩ kana atongoi kuma kĩsũanĩ ala makwete mbau ngwatanĩo ya Linda Mwananchi nĩmaumanĩa nduuthĩ sya kĩũteti ila ikũsĩĩwe kũya kauntinĩ ya Homa Bay, maiweta kana syĩko ta ithi ta ikwothothya ithokoo kavindanĩ kaa twelekele ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027. Nthĩnĩ wa ũtũmani woo ũla wasomwa nĩ Gichana Obonyo, ũla nĩ mũkwatanĩthya wa Linda Mwananchi ĩlembetanĩ yĩĩ ya kĩsũanĩ, atongoi aa nĩmaweta syĩko ta ithi sya kũvinyĩĩa mwene nthĩ ta syĩkwonzya demokrasia. Angelina Muse ena maũvoo. Atongoi ma Linda Mwananchi kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmaumanĩa vanene kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli kwĩ atongoi ma Linda Mwananchi kauntinĩ ya Homa Bay kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ ka ndambũka yoo kauntinĩ ĩsu. Linda Mwananchi Coast Movement strongly condemns the ugly, disturbing and deeply saddening scenes witnessed in Homa Bay County. These retrogressive acts of violence, intimidation and political intolerance have no place in a democratic society. It is increasingly concerning that a script for the 2027 pre-election and post-election period may already be taking shape, with attempts to intimidate citizens, suppress political expression and undermine peaceful democratic participation. Maumanĩa vanene ũtũmĩi wa mbũlĩli kũvalany'a mĩkutano ya kĩũteti, maikony'a ũvithũkĩi ũsu na silikalĩ ya Kenya Kwanza na ũtongoi wa kyama kya ODM ungu wa ũtongoi wake Oburu Oginga, maiweta kana syĩko ii nitonya ete wia wa ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte ethĩwa iivikĩĩa kũkitanwa nasyo ũndũ vaĩlĩte. We condemn in the strongest terms these unacceptable acts allegedly perpetrated by elements within the broad-based political establishment and those associated with the William Ruto administration and the ODM leadership led by Honorable Oburu Odinga. These are not the principles of democracy that Baba Raila Amolo Odinga stood for. Democracy demands tolerance, dialogue, peaceful mobilization, accountability and respect for the right of every citizen but to participate freely in the political process. Nĩmaweta kana syĩko ii ivikĩe kũmatũnga ĩtina nzikaĩonĩ syoo sya kũtwaĩĩsya siasa kĩla kona ya nthĩ ya Kenya. Linda Mwananchi Movement will continue with its peaceful rallies and engagements with wananchi across the country, regardless of intimidation or attempts to derail our agenda. We will not be cowed by what appears to be a cheap script aimed at silencing alternative voices. Our commitment is to peace, justice, democracy, accountability, and the protection of wananchi's rights. We shall pursue our agenda through peaceful and constitutional means. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ tũendee na ũkũkũlya ĩkũlyo yitũ, wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũmina vyũ syĩko sya mbũlĩli vaa Kenya kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027? Na ĩndĩ nenda kũsoma o ũtũmani ũmwe, nĩona mũndũ kwa syĩtwa Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ, easya ala meũkwatwa na mavĩtyo masilĩlwe, ala angĩ masome kuma vala maĩ. Easya ĩndĩ ala meũkwatĩkana mavĩtyo mavikĩĩe na kwoswa matambya nĩ kana ala angĩ masome kuma vala maĩ. Naku we wĩasya ata? 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, na ngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũiminũkĩlĩlya Vilingi wa Maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792 79 25 53, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email, complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masaku, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 10 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Ekate Hotel, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 11 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 11 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel. Wa katatũ matukũ 12 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapo Restaurant. Wa kana matukũ 13 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ Seja Probox ya Mbitinĩ kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 8 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 15 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ. wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College, vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano, ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Kavindanĩ kaa ũtũmĩi wa mbũlĩli kũalaany'a mbũmbano sya kĩũteti ũendee kwĩkathĩĩa vaa Kenya, ateti nĩmakũlw'a kũnengane ndaĩa na ũthasyo wa kũtwaĩĩsya mbũmbano sya kĩũteti vate kũlikĩlĩĩlwa. Ũũ nĩ kũatĩana na Vice Moderator wa makanisa ma IPC vaa Kenya, Reverend Simon Mũvengei, vala aineena waweta kana kĩla mũtongoi ena ũthasyo wa kwĩyĩelesya na kwĩkũnĩa maleve kwĩ ene nthĩ kũatĩanĩa na katiba vate kũlikĩlĩĩlwa. Aimakũlya ateti kũĩmĩa mũuo nthĩnĩ wa ũteti woo. Hosea Kĩmanzi ena maũvoo. Vilingi wa maũvoo Reverend Mũvengei eweta kana katiba nĩkanenganĩte ũthasyo kwĩ ateti kwĩkũnĩa maleve na kũneena na ene nthĩ vate kũlikĩlĩĩlwa. Aimakũlya atongoi kũeka kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya kĩũteti na kwĩtĩkĩlya kĩla mũtongoi kwĩelesya kwĩ ene nthĩ. Tũkĩlika nthĩnĩ wa ũnyuvani, nĩtwaĩle kũlika na ũĩ mũnene na mũuo mũnene. Nthĩ ĩno twamĩnengiwe nĩ Ngai, na twĩ na nthĩ ĩngĩ. Ethĩwa tũkookĩlye kaũ, nduuthĩ, na ithokoo, nĩtũkũsya nthĩ yitũ na mũuo wa nthĩ yitũ, na nĩtwaĩle kũũtetea na kũũsũvĩa. Nĩtũkũsĩie Homa Bay kwĩna mathĩna ma goons kũlika nthĩnĩ wa maũmbano ma Linda Mwananchi, na ũndũ ũsu ti ũseo. Ũsu ti w'o ũthasyo ũla tũnengetwe ta nthĩ. Ũthasyo ũla tũnengetwe ta nthĩ nĩ kĩla mũndũ ethĩwe na mwanya wa kũneena na kũneena siasa syake vala waĩle kwĩthwa aĩ, nĩkwĩthwa nĩ Mũkenya, na kũnengane mawoni make kwa kĩla Mũkenya, na kũkwĩthwa na mũuo wa kũtambaũka kĩla vandũ na kũthi vala kĩla vandũ kĩla ũmwe ũkwenda kũthi. Na kwoou nĩtũũkũlya nĩ kana ndongoi syeke kũmbany'a mbũlĩli ino, na syeke kũmbany'a goons ino, na syeke ũthokoany'a maũmbano ma ala angĩ, na mathasye kĩla ũmwe wĩthĩe nũtonya ũneena kĩla vandũ. O wĩ o vo, Reverend Mũvengei aiweta kana nduuthĩ na ũtũmĩi wa mbũlĩli ũtetinĩ vaa nthĩ ya Kenya nũtonya kũsiĩĩa amũika ala mena mawendi ma kũlika ũtongoinĩ kwĩkonia na ũtongoi na kũmina ũtongoi wa Kenya wa myaka yũkĩte. Na amũika maitũ nĩmaĩle kũmanya kana mena ũhuru wa kũlika siasanĩ, na maĩle kũkĩa siasa, nũndũ ĩla makwona siasa kana nĩ kaũ, wanangi, na ũthokoany'a, o na talendi syoo sya ũtongoi nitonya ũkũnĩka. Na kwoou nĩtũũkũlya amũika namo mekakĩe kũkũlya ũtongoi, na ningĩ mekalike kũkũlya na kaũ, makũlye kwa mũuo, kwa kũete sera sitonya kwaka nthĩ, me na mawoni maseo, na woni ũsu me naw'o ũtonya ũtũmĩka nesa ethĩa nĩmaũthũkũmĩthya kwa andũ. Nĩtwĩsĩ kana nthĩ yaakawa kwa mũuo. Kavindanĩ kau, aikũlya atongoi ma ndĩni kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũnga na kũvoya nthĩ ya Kenya. Nĩtũũkũlya ndongoi sya ĩkanisa syĩthwe sya mbee kũvoya atongoi asu, kũmataa na kũkanany'a. Ĩtina wa maũndũ onthe, tũtiwe na Kenya ĩla twendete na ĩla tũtonya ũkwata ũthasyo wa kwĩkala na mũuo, kũvoya na kũtavany'a ndeto sya Ngai na kwaka nthĩ ĩno. Tũendee na kũvoya atongoi ala mevo nĩ kana methĩwe na mũuo na methĩwe maendee nesa, nĩ kana transition nayo yĩthĩwe yĩ mbaĩlu, nĩkwĩthĩwa nĩvatonyeka mũuo ũno twaũtetea. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Kavindanĩ kaa, ũteti wa mwaka wa 2027 ũendee na kwĩkinyĩa, asyai kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlw'a maiketĩkĩle kũlekeleelya syana syoo, na mũno sya eĩtu, kwĩsĩla kũitia mĩsyĩnĩ syĩ syoka kavindanĩ kaa syĩko sya kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ iendeeye na kwĩkinyĩa. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mwini na director wa ngwatanĩo ya aseũvya ma mbathi, Camp, Faith Kĩthele, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na aamwaitũ, na vala waumanĩa syĩko sya eĩtu kũvukw'a nĩ andũ ma mũsyĩ kana anyanya ma vakuvĩ, ayenda ene nthĩ kũleana na syĩko ta ithi. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Tete mũkutano wĩ mũtomo. Ĩvindanĩ mbũmbano sya kĩũteti syendee no kũsisya nĩ kĩvathũkany'o mũvingonĩ wa masukulu, asyai nĩmendeka kũsisya mũno syana syoo ila syĩ mĩsyĩnĩ, na mũno syana sya eĩtu. Ũkũlyo nĩ kuma kwĩ mwini wĩ nguma wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai na ingĩ, mũtongoi wa ikundi ya aini vaa nthĩ ya Kenya, Faith Kĩthele, kavindanĩ kala ũkũneenanasya na amwaitũ Kĩtui kya Katĩ. Syana ii sitũ nĩtwaĩle kwĩsũvĩa. Nĩkwĩthĩĩtwe na ndeto mbingĩ sya syana kũvukw'a na kwĩkwa maũndũ mate maseo. Nĩmũkũlya aka tũsũvĩe syana sitũ. Ũkĩthĩa we wĩ na mwana waku nĩwamũsũvĩa vyũ, akiumaala nĩwamanya athi ata, akiumaala nĩwĩsĩ e naũ, na akĩsyoka nũũmanya ũndũ ũkwĩka ata ũkũsyoka. Kĩthele ĩiweta kana ve na yanya ĩvo na eĩtu ma ũkũũ mũnini nĩmakwatĩte kũnyamaw'a mũno vaa Kĩtui, kĩndũ kĩla kyaĩle kũkitana nakyo, vala wakũlya asyai kũia vakuvĩ eĩtu moo ĩvindanĩ ĩĩ me mĩsyĩnĩ. Wĩsĩ twilye no ngwĩw'a twĩlĩtu twĩkiwe o naĩ, nĩtwĩkiwe o naĩ na kũtũsũvĩa. Kwoou, ta aka me kanisa, nũndũ ĩkanisa nĩyo kĩeleleso, nithyĩ twonasya andũ ala angĩ nzĩa, ti ũw'o? Ekai twony'e nthĩ nzĩa, tũsũvĩe syana sitũ, andũ angĩ masome vala tũĩ. Ti sawa sawa? Ovisi wa ndongoi ya kavaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, naw'o wĩweta kana syĩko ithi nĩ mbathe, na vaa Kitui nĩsyakĩte ndala, vala maendee na kũkita nasyo na kũkũlya asyai kũmatetheesya kũminana na wonzu ũsu isionĩ sya mĩsyĩnĩ. Ĩndĩ sukulu nĩ mbingĩ. Ti ũthi mũsũvĩe syana, nĩthũkũmaa ovisinĩ wa National Government Affirmative Action Fund, NGAAF, na duty yitũ nene mũno nĩ kũtetea syana na iveti. Kwoou namwona namanya nĩ wĩanĩ. Mwĩ mwĩsũvĩe nesa, tũivingũa sukulu, syana sitũ isyoke sukulu syĩ sawa sawa. Kwĩna rape cases mbingĩ, lakini ũkuma vaa, alimũ ala me vaa maimũ train, nĩmũiũmanya ũndũ mũũpambana nasyo kũya mĩsyĩnĩ. Mwĩ Yesũ ndataĩwe mũno. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtwa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana volisi kauntinĩ ya Embu nĩmeekĩa mbĩnĩ na kwananga lita mbee wa 1,300 sya nzovi mbatane kĩsionĩ kya Kawanjara nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Runyenjes. Mũsako ũũ watwaiwe ĩtina wa ene nthĩ kũsukĩĩsya maovisa ma ũseseei ĩũlũ wa ũthoosya wa nzovi ũla ũtwaĩiwe kĩthekanĩ, ateo vai mũndũ ũneekĩwa mbĩnĩ, na kwa oyu nĩmatwaĩĩsye mũsako kũsyĩmana na ala matwaĩĩsye ũtwi wa nzovi ĩĩ. Charles Kĩtavi ena maũvoo. Volisi kuma Embu ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmatwaĩsye ũkunĩkĩli mũvyũ na vala makwata lita 1,340 sya ũkĩ mũkanani, na vala ũkunĩkĩli ũtwaĩĩsw'e ĩtina wa ene nthĩ kwĩtha na ũneenany'a na volisi, na vala manyungunyĩisye ĩũlũ wa mbũkĩ isu. Ningependa kutahadharisha wananchi wale ambao wanabugia hii pombe ya kwamba inadhuru afya yao, na wale ambao wanapika, tunawaambia kuna alternative ways ya kufanya kazi. Sio lazima upike pombe ndio upate pesa. Manake hii pombe, it is not even good for consumption. Ni ile inaua. Mũnini wa komishona Mercy Katombu nĩwasya kana ĩtina wa mũsako ũsu nĩmethie na ũtonyi wa ũkwata nzovi mbatane na ila kwa ĩsyĩtwa ĩsĩkĩe ta masore, na vala yu vai na mũndũ mũkwate nũndũ ala makwĩsilĩlw'a ta methie na mwanya wa kwaya mũmbĩnĩ. Na tumeweza kunasa 540 liters of mashore na 800 liters imekuwa destroyed kwa scene, na pia hiyo kibanda pia ambayo ilipatikana iliweza kuathiriwa yote, lakini mwenye kupika hii pombe hawakuweza kupatikana, lakini tumetask sub-county security team ya Embu East waweze kututafutia wao na waweze kuwanasa ndio waweze kuchukuliwa hatua ambayo inafaa. O ĩngĩ, DCC nĩwaĩkĩĩthya kana nĩmakwatie tũmota kuma kĩsionĩ kĩu, na tũla makũtwĩsĩlĩlya ta tũtũmĩkaa kũnyaĩĩkya ũkĩ ũsu mũkananie, na vala yu wamenda ene nthĩ kũnyaĩĩkya maũvoo ma mũthemba ta ũsu ĩla maumĩla ndũanĩ. Tumeweza pia kupata pikipiki moja ambayo tunaamini ya kwamba inatumika kusambaza hii mashore katika hiyo area na kwingineko. Tunataka kupeana onyo kwa wale wote ambao wanafanya hii biashara ya kwamba tumeanza operation, na mwenye hataacha ajue ya kwamba tutamnasa na tutamchukulia hatua ambayo inastahili. Tunatoa onyo kwa wale wanapika. We have just started the operation, kwa hivyo tutakaa chonjo na nyinyi. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntinĩ ya Embu, nĩtawa Charles Kĩtavi. Kũngĩ nĩ kana sukulu wa sekondalĩ wa eĩtu wa Ruiru, ũla wĩ kaũnti ya Kiambu, nũendee na ũkũsĩĩa ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ũla ũendee na kũvĩngĩĩsa masomo sukulunĩ ũsu. Kwĩanana na mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Sophie Waithera, eweta kana nyũmba sya ũkoma syĩlasimĩka kũkoma amanyĩw'a 100 vandũ va amanyĩw'a 50, ndeto ila waneena ĩtina wa mũyumbe wa kĩsio kĩĩ, Simon King'ara, kũtambũka kũthia na mwako wa kũkoma amanyĩw'a ũla ũendee kwakwa ungu wa kĩnandũ kya NGCDF nĩ kana kũtetheesya kũolanga mũkuo ũsu. Hiyo ndio sasa hatari. The capacity is 450. Although the quality assurance, they had also said we are congested. So the Longonot dormitory has been occupied by 101 students, but they said that the capacity should be 50. So now that it has been expanded, it will be able to cater for 70 girls. So therefore, in total, we have 450 girls, those who are in boarding. But the total enrollment is 914. The others are day scholars. To the parents, that it is the high time that we start talking to our own children. Let them be disciplined. Let us tell them to own up the buildings, the facilities in the schools. Kwa wazazi, tusaidiane kupatia watoto wetu masomo ya nidhamu, kwa sababu hata kama tumejenga jengo hili na mtu akuje amwage petroli, bado tutakuwa na changamoto. Kwa hivyo nidhamu ni kitu ya maana sana. Wanafunzi popote nchini mnanisikiza, hata sisi tulikuwa wanafunzi kama nyinyi, tulikuwa tunaishi kwa mabweni, hatukuchoma yale mabweni na ndio mkapata kitu ya kutumia. Kwa hivyo mimi wanafunzi, naomba, nawasihi, hata kama umekasirika, usiharibu lile nyumba au ile nyumba inaweza kusaidia mtoto wako, kwa sababu kuna wazazi wengi walisomea hapo, sasa ni wazazi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũmina vyũ syĩko sya mbũlĩli vaa Kenya kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027? Tũnengelelye woni waku kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo nĩkwĩthĩwa ndikunĩkĩla amwe ma mawoni maku. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye na maũvoo ma mathaũ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya Jumampili matukũ 10 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Ekatĩ Hotel kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 11 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ wa kelĩ ũsu wa matukũ 11 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel. Wa katatũ matukũ 12 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office. O ĩngĩ wa katatũ ũsu twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapo Restaurant. Wa kana matukũ 13 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ Seja Probox ya Mbitinĩ kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 14 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 15 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne maũvundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723 15 25 15. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be